Agrippine. Alors que dans ton sein mon portrait fut tracé, le portrait de Tibère en fut-il effacé? Ou désaccoutumé du visage d'un trestre, là tu veux sans le voir et sans le reconnoître. Je t'excuse, pourtant. Non, tu n'en l'as point vu. Il est-toi trop masqué pour être reconnu. Un homme franc, ouvert, sans haine, sans colère, incapable de peur, ce n'est point là Tibère. Dans tout ce qu'il poiraste, Tibère n'est point là, mais Tibère est caché derrière tout cela. De monter à son trône, il ne m'a poursuivi, qu'à dessein d'espier s'il me faisoit envie. Et pour peu qu'à son offre il m'eût veut balancer, conclure aveuglément que je l'en veux chasser. Mais quand il agira d'une amitié sincère, quand le ressentiment des bienfaits de mon père, ou quand son repentir eussent mon choix appelé à la possession du bien qu'il m'a volé, sache que je préfère alors d'une couronne le plaisir furieux que la vengeance donne. Point de sceptre, ô despens d'un si noble courroux, et du vœu qui me lie à venger mon espoux. Mais bien loin qu'acceptant la suprême puissance, je perde le motif d'une juste vengeance. Je veux qu'il la retienne afin de maintenir Agrippine et sa race au droit de le punir. Si je l'eusse accepté, ma vengeance assouvie, n'auroit peu, sans reproche, attenté sur sa vie. Et je veux que le rang qu'il me retient à tort me conserve toujours un motif pour sa mort. D'ailleurs, c'est à mon fils qu'il remet tout à l'empire. Est-ce au nom de sujet où ton grand cœur aspire? Pense-y mûrement. Quel que soit ton dessein, tu ne m'épouseras que le sceptre à la main. Mais adieu, va sonder où tend tout ce mystère, et confirme toujours mon refus à Tibère.